Bate maru tok bahano. Hello guys, norok jotono lamsugo. Haino hai ketal vlog go. Seng tabo kai berelai tongo sorok. Nagari sorok ketal chin paro sorok ketalo. Chin paro kai ungi abuni paro ta ayang saito berelai tongo. Ngatin ni vlog oron theke start khale nai. Busy gal, busy. Sudo phone bai mama kok sai tongo. Abokai ani bu phayong engkau abokai sawo abokai dini yong yong bu sa hai yang kai bu mai bor mai boro tabok masing ni mai chine engkai watini season ni mai yang kai masing ni mai bolo nai side khang ni ya দুই সাইতো দুই জাত মাই বলো angkai lama yang saito angkai tai kisa parao thango gau yang saito angkai chin para kisa bolong hayung jak angkai obo kai supply nok aro berelai tongo tokte be alu rupai kha angkai mai box saka mai dok sikon te bai kan saya naik dong kanau. Hei, neng tam khai ter. Orang gana ni kon di kutung nang naik tu kutung kon kok kok. Kong bahan pai tu jak macam batina busuk naik thok tini busuk thas ke jana. Gai ko muya bu pai tu jak gai tai ok mosot tok bahan rok songoi jana bagai pai tu. Bate maru tok bahan no songoi nengen no first time. Momo tong sido thong alai thong nang no na songwi ne gan do bate na bai tok bahan khoru ya kai kai bate ma bai tok bahan botong kho kabang ma kaisa photo buina kana karen bo thanjak flashlight by video andara gundra khay ko thong ko kanai thok ya hai ke mosla mun khaje thok batina bai tok bahan oh my ani favorite batima tok bahan me songi ne gana ta thok sai phunu gano ekdom thok khoya kalau tamu hari nu kukur kaja nu oleh kesak mau kesak juga kukur berujak ini muni kalau emang khas enggak muni ini mereka fokus nih guys enggak butir na ni time ha okay ako ano naman karen bo khaya let ka samganen ka ba thok syong ho to thok butir ka na ko bisa kom na butik kabang lekay tagyang masih musim menjang muile already no tokana butik onta bang hi khomnai karan kurui yong rok khai batita ai khologiris nai thoka bate ma tok bahan bai thoka sabsong thok suka pom bate ma bai tok bahan anek thoka boy chai spai kata ange ja se ko mai khuja bono khulo yang hai bate ma mosudeng khai ka angkai alu bo mosudeng asungna tini ni moi taung mai ja sinai nok saruk sitra suka ga nok sarle pana nai wati kalai nai ga dora gai yang burlai panai joto sap khai ka o muski bele pe mane ha ke kosun pasam mungo ga bo bini
thungmani ronai ri thungmani an busa ka borok jai khi lepanai nok lepai bai kha dek yang bole pa bai khai ko gai tai kisha to dogalam yang bole pa bai kha yang bole pa bai kha ga dogalam oro kisha tongkho ngele pa bai gana lepa bai khano pura puri complete kisile poriskar khai nukjago lama homna aram nago nokhlabo sapko phaljak thasram chanai laksu norok cha sabo thokjak sade tasty tabuk laksu khai chanai sagonni যত পাইতে পুরা খালিছে bine upai pekha বিনি অনলাইন করে গ্রামে দাম ro kaban khara pesa kana দিন লোক সামনে mungkin busumang kapur ওটা কথা কই ওটা কথা বলি ibu bulo yaglai হ্যাঁ ও কিছু কিছু রাখি মুখে বকরে রাখি কি মানে ও কাছে দিয়ে দিবা 이게 어디야 무슨 하요 많이 다시름 khai thokje henge thokgo no thoksuka pura 어미도 거는 뭐하 여보 거는 뭐로 주는 천 bakara 맞다는 뭐로 주네 bakara 그래야 돼 일단 가서 뭐 dorma ekta buso Ini di Mapra? Ya, 40 টাকা। Ya? 40 টাকা। 500